Sa Coronado. Dahil mo na po mag-iwagan mga tao, paunahon tamo na po ang mga igid.
Ani mga apostoles, saka mga padi. Ang mga tao po, di mo na mag-iwag, di mo na po mag-iwag. Nagsarapat sa kagurangan, daraning mga uliba, nag-umaw sa
sa Jerusalem, nagsarabat sa kagurangan, daraning da mga uliba, nag-umaw sa sinan aking pati ang Espiritu Santo ang pag-umaw siring ka sa tungunyan sa Jerusalem. Sound check, check, hey. Hey, sound check. Hey, sound. Sa Jerusalem, nagsarabat sa kagurangan, daraning da mga uliba, nag-umaw sa maray naramarag po kaninyo nga amin. Basahon ko pa ading mga anunsyo, enot, pagirumdom, paki-turn off man po kan sa indong mga cellphones habang yaon po kamo sa laog kan simbahan, lalo na po pag mapuon naan Santa Misa. Ikaduwa, bantayan po an sa indong mga bag asin personal na gamit, asin di magwalat nin anuman na bagay sa tukawan pag nag-ako kan komunyon. Ikatulo, sa tamang pag-ako kan komunyon, ilaag po sa ibabaw ang walang kamot, mantang sa irarom ang tuong kamot. Akoon po ang komunyon sa atubang kanpadi o ministro. Ikaapat, para po sa seguridad kan gabos, na iputugot ang pagdara asin pagpalupad nin lobo sa laog kan simbahan. Huli ta ini pwedeng makaraot kan pag-ikot kan ceiling fan. Ini po pagiromdom sa mga magurang asin nagtitinda nin balon.
Ikalima, iniinkaminar ang gabos na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba. Iwasan ang pagsulot, ninsa lang silag asin halipot na gubing sa pagsimba, tanganing dai kita magin kaulangan sa pagpamibi kan sa tong kapwa. Respetuhon niya to ang kasagraduhan kan harong nin kagurangnan. Ikaanom, ngunya na Domingo, igwapo kita nin second collection, susog sa kahagadan. Sa gitna yung may bulaklak. Agnes Saraspi and family, Porlante Fortuno family, Josephine Prima and family, Maribel B. Pasion and family, Mrs. Peregrina Pilar Dinero, Mr. and Mrs. Victor Gastillo and family, Cecilia O. Elevado, Roman and Nene L. Rainera and family, Eleuterio Marian G. Penetrante and family, Mrs. Magdalena Barra and family, Rosa Barbecho and family, Tita Villaludid and family, Josefina T. Pasion and family, Saras P. Bicaldo family, Marites Pana, Elizabeth Bornas, Francis and Alpha Florese, Lit B. Manawes and family, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod. Luke Rovien Nablo, Julian Dominic O. Abonal, Mr. Antonio V. Bermido, Judith S. Fredrickson, Violi Ibo, Imelda Cosme, Clarita Orpilia, Roberto Digia, Nilo Aldo Tana and family, Mrs. Teodora Gastillo and family, Francis Dominic, Datal family, Nicole and Canet, Brian Joseph Redondo,
Salvacion Oxiano, Nida Tan Quien, Jomar Mendez Bermido and family, as in Andrea Isabel Olaso. Petition Mass for safe travel, dulot ni Mr. and Mrs. Benjamin Verdiflor. Para sa gabos na mga kalag, dulot ni Mr. Antonio V. Bermido. Petition for safe travel, dulot ni Mr. and Mrs. Benjamin ulit. Petition of Tim Biares, dulot kan sarong anonymous. Petition dulot ni Sally Nunez and family. Para sa gabos na mga kalag sa purgatorio, dulot ni Saling Tormes and family. Para sa sarong espesyal na intensyon, dulot kan Florese and Susa family. Para sa gabos na mga kalag, dulot kan Lorzano family. Asin man ni Nida Tan Quien. Para sa kalag ni Armonia, dulot ni Jomar Mendez Bermido and family. Para sa kalag ni Nasariaco Samuel E. Chan Michael, dulot kan Bersabe family. Para sa kalag ni Christopher, dulot ni Nida Tan Quien. Para sa gabos na mga kalag, dulot kan mga minasunod, Jomar Mendez Bermido and family. Sige. Kung si isay man po ang may sadiri kang pulang auto sa tangod kang simbahan, pwede pong pakihali. Ang may sadiri po kan pulang auto, sasakyan sa may tangod kang sa tahaw po kang kang patio.
simbahan. Pinaka mo mga Santo na yun sa loob. Dili na po sa Bagilid po ka mo ka, iluluog sa di sa kuwa ah. Tudang kayo. Matindog na po ang gabos. Iwagayway po nyato an sa tong mga oliva. Mga aki sa Jerusalem, nagsalamat sa kagurangan.
Mamibig kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, sa pagpaurukan halimbawa ning kapakumbabaan para sa katauhan, hinimo mong manitawan sa mong paraligtas, asin magpasan kang krus, kaugaying warasan na magkanigo kaming makanood, kan mga adal kan sayang pagkamatinios, asin magkamit ni mga kahirasan sa sayang pagkabuhay liwat. Siya na kay pamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit, kan surugoon ni Yahweh. Mas kinangani nasasambit ini sa kafiestahan nin pagbunyag kan satong kagurangnan, bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon kan kagurangnan. Siya daw katipunan nin mga tawo, an Israel, o an banuaan nin Diyos. Siya daw ang hade kaitong panahon o an Mesiyas na maabot. Hurop-huropan niya to ang salmo responsorial na nagsasaysay kan kagadanan nin kagurangnan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Dila nin may inadalan, itinaos ako nin Diyos na kagurangnan. Tanganing maaraman ko,
kung ano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga, pinupukaw niya ako sa pagdangog, sa paghimate, siring sa nag-aadal. Binuksan ni Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Dai ako nagtumang. Dai ako nagtalikod. Ang sakong likod, itinaya ko sa mga naghampak sako. Ang sakong pisngi, sa mga nagrabnot kan sakong barabas. Dai ko tinakpan ang sakong lalawgon. Sa muda, asin sa lutab. Sinusurog ako ni Diyos na kagurangnan. Kaya, dai ako ipapasupog. Kabaing sa gapo, matagas ang sakong lalawgon. Aram ko na dai ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, ang simbag sa tong aawiton. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinag-ulog-olog ako nin gabos na nakahiling sako. Nagturuya-tuya sinda, asin nagtarango-tango. Nagsarig siya sa kagurangnan, iligtas siya nin kagurangnan. Kung katuod niya ang kagurangnan, agawon siya nin kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibotan ako nin dakul na ayam, dinaguso ako nin mga tawong tampalasan, tinusok ninda ang sakong mga kamot asin bitis, nabibilang ko ang gabos kong mga tulang. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinagbaranga ninda ang sakuyang gubing, pinagripahan ang sakong bado, kagurangnan hare pagrayo sako, sakong kusog, paghumare sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako, ta daw ta pinabayaan mo ako. An sa imong ngaran, irurukyaw ko sa mga tugang, o umawang taka sa inman sinda nagtiripon. An kagurangnan, umawon nindo na nag-aarang sa iya. Umawon nindo gabos, mga aki ni Israel. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnuan niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagrurukyaw kan awit na ini ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Hinanyugon po niya to
Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipo. Diyos nun ang kamugtakan ni Kristo. Alagad, dain niya ipinagpadayaw ang sa iyang pagkapantay sa Diyos. Kundi nagpakumbaba, naging siring sa uripon, naging siring sa tawo. Asin hulita siya, arog kan gabos na tawo. Urog siyang nagpakumbaba. Inako niya ang kagadanan. Kagadanan duman sa krus. Kaya itinaas siya nin Diyos. Asin tinawan nin ngaran na urog sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit, sa daga, asin sa irarom nin daga, magluhod sa ngaran ni Jesus. Asin ang gabos na dila, magrukyaw na si Hesu Kristo kagurangnan, para sa kamurawayan nin Diyos. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos. Si Kristo nagpakumbaba, huli sa tuya. Inako niya ang kagadanan duman sa krus. Asin tinawang ningaran, kaya initaas siya nin Diyos, na urog kisa gabos na ngaran. Pagbasa kan pasyon ni Jesucristong kagurangnan ta, susog kisan Lucas. Ang bilog na sanggunian, nagtindog asin dinara si Jesus sa atubang ni Pilato. Pinagsumbong siya ninda na ansabi, Namasdan mi na ang tawong ini nagpaparibok sa satong banwa, nagpapangalad na magtauning buwis ki Cesar, asin nagsasabi na siya Mesiyas, asin hade. Si Pilato naghapot. Ika anhadi kan mga Hudiyo? Si Jesus nagsimbag. Iyo, siring sa sinabi mo. Si Pilato nagsabi sa mga puon nin kapadian, asin sa mga tawo. Dai akong nakuang kasalan sa tawong ini. Nag-urog an sa indang pagsumbong. Pinariribok niya ang banwa, huli kan sa iyang katukduan sa bilog na runa, puon sa Galilea sagkod digdi. Kan ini madangog ni Pilato, naghapot kun baga si Jesus taga Galilea, kan naaraman na sakop ni Herodes. Ipinadara sa iya na kan aldaw na ito yaon duman sa Jerusalem. Naugma si Herodes, kan mahiling niya si Jesus. Haloy nang pinagmawot niya na mahiling siya. Huli tadakol ang nadangog niya, dapit sa iya, asin man huli tabuot niyang mahiling ang milagro na sa iyang ginigibo. Pinaghapot niya dapit sa dakol na bagay. Alagad si Jesus dai nagsimbag. Ang mga puon nin kapadian, asin mga iskriba,
yaon duman, ipinagsusumbong siya ninda nin makuri. Pinagbasang-basang, asin pinagulog-olog ni Herodes, asin nin sa iyang mga soldados. Ginubingan nin magayon, dangan ipinabalik ki Pilato. Kan aldaw na ito, nagin katuod si Herodes, asin si Pilato. Bago ka ito, magkaiwal sinda. Pinaapod ni Pilato ang mga puon nin kapadian, mga puon sa banwa, asin mga tawo. Dangan sinabihan. Dinara nindo sa ko ang taong ini. Sabi nindo na siya nagpaparibok sa banwa. Hinapot ko siya sa atubang nindo, asin da iko nakuha na ang taong ini nagkasala sa mga ipinagsusumbong nindo laban sa iya. Siring man si Herodes, kaya ibinalik siya sa to. Nahiling na nindo na ang taong ini, dai nakagibo nin anuman ang maging dahilan na siya ipagadan. Kaya siya sa kong padudusahan, asin pabubutasan. Alagad sindagabos, durungan na nagpurahaw. Halean ang taong ini, asin itao sa mo si Barabas. Giraray nagtaram si Pilato, huli tabuot niyang pabutasan si Jesus. Alagad sinda nagpurahaw, giraray nagtaram si Pilato sa inda. Anong karaatan ang ginibo kan taong ini? Day ako naku ang dahilan, kunta daw ta siya ipagadan. Kan siya sa kuyang padudusahan, asin pabubutasan. Alagad sinda nagpirit, hinagad sa makusog na kinurahaw, na siya ipako sa krus, asin an sa indang kinurahaw na utob. Sa pagbuot ni Pilato, binutasan an sa indang hinagad. An nabibilanggo, tanak paparibok, asin tanakagadan, asin si Jesus, itinao sa inda tanganing gibuhon sa iya, an anuman na buot ninda. Kan si Jesus sa indang ilinuwas, dinakop ninda si Sireneo, na nagpupuli hali sa uma, asin ipinapaksan ninda sa iya an krus sa hudyan ni Jesus. Dakol na tawo ang nagsusunod sa iya, asin dakol na babae ang nagtatangis, asin nananambitan huli sa iya. Si Jesus nagsalingoy, asin nagsabi sa inda, Mga babae sa Jerusalem, di ako nindo pagtangisan. Pagtangisan nindo an sa induman sana, asin an sa indong mga aki. Ulita maabot an aldaw, an masabi sinda, paladan ang mga bawas, ang mga tulak na daing aki, asin ang mga daghan na daing pinapasuso. Sa mga bulod, masabi sinda, pukanan nindo kami. Sa mga bukid, masabi sinda, tambunan nindo kami. Kung iniginigibo ninda sa kahoy na berde, ano daw ang gigibohon sa alang? Duwa pa katawo na mga tulisan, ilinuwas ninda tanganing gadanon sa kaibahan niya. Pag-abot ninda sa lugar na inaapod Kalbaryo, ipinako ninda si Jesus sa krus, asin man ang mga tulisan, saro sa wala, asin saro sa too. Si Jesus nagsabi, Ama, patawara sinda, dahil ninda aram ang sa indang ginigibo. An sa iyang gubing pinagbaranga, asin pinagripahan ninda. An mga tao nagmamasid. An mga puon sa banwaan, nag-uulog-olog sa iya, asin nagsabi, Ilinigtas niya an iba, iligtas man niya an sa iyang sadiri.
kung siya ang Mesiyas nin Dios, ang pinili. Ang mga soldados nagrani sa pag-ulog-ulog man sa iya. Dinulotan siya nin suka, asin sinabihan. Kundi ka ang hadi kan mga Hudiyo, ligtas mo ang sa imong sadiri. Duman sa itaas kan krus nasusurat, ini ang hade kan mga Hudiyo. Saro sa mga tulisan na nabibitay sa krus, nagulog-olog sa iya, asin nagsabi, Bakong ika ang Mesiyas, ligtasan an sa imong sadiri, asin ligtasan man kami. alagad sinaway siya kan kapwa niya tulisan, asin sinabihan, Da ika natatakot sa Dios, mantang ika nasisilutan nin siring, an satong silot matanos, maninigo sa satong sala, alagad ini daing sala na ginibo. Dangan nagsabi, Jesus, girumdumaman ako kunyaon ka na sa imong kahadean. Si Jesus nagsimbag, Totoong sinasabi ko sa imo, ngunyan man sana, maiba ka sako sa paraiso. Odto na kan magdiklom an aldaw, asin an bilog na runa sagkod sa alas 3 nin hapon. An kurtina sa simbahan nagisi sa tahaw. Sa makusog na tingog, si Jesus nagsabi, Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Pakasabi ka ini nautsan. Ang kapitan na nakahiling kaining mga pangyayari, nag-umaw sa Diyos, asin nagsabi, Totoo mananggad, ang tawong ini, daing sala. Ang mga tao nagtiripon sa pagpahiling kaini, kan nahiling ang nangyayari, nagpuli sa banwa, tinuturumbok an sa indang daghan. An sa iyang mga kamidbid, asin man ang mga babae na nagsunod sa iya, puon sa Galilea, nagtirindog sa harayo, asin saksi kaini gabos. Sarong lalaki na angaran Jose, kaayon sa sanggunian, marahay, asin matanos na tao, bakong uyon sa ginibo kan mga Hudiyo. Siya taga Arimatea, banwa sa Judea. Naghahalat man siya kan kahadean nin Dios. Ini nagduman ki Pilato, asin hinagad ang bangkay ni Jesus. Tinanggal, pinatos sa tamong, asin ibinugtak sa lulubngan, na tinuki sa gapo. Daipa nin ilinubong duman. Aldaw ito kan pag-andam, asin magsasabado na. Ang mga babae sa kairiban niya, puon sa Galilea, nagsunod sa paghiling kan lulubngan, asin kung paano ilinaog ang bangkay. Pagpuli, nag-andam nin mga pahamot, asin mga panlahid. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos. Diyos maray na aga po kaninyong amin. Ngunyan na aldaw bilang sarong banwaan, kita pinagtitiripon sa dakulang okasyon na ini. Sa pagrumdom kan paglaog nin kagurangnan sa Jerusalem, tanganing
ipadagos asin tapuson an sa iyang misyon nin pagliligtas. Very symbolic po ang satong pagtiripon, kita nagprosesyon hali duman sa kung sa inalugar, although hali po kita duman sa Nabua National High School, asin pagkatapos ning 4 na pag-istasyon, gabos kita naglaog digdi sa simbahan. Pinagsasabi ko pong symbolic dahil naglaog po kita sa puwertahan kan sa tuyang simbahan, dahil pinagseselebrar manyato ang aldaw na ini, na kung sa inyaon po kita sa taon kang hubileyo. Ang iba po sa Indo naghali pa sa hararayong lugar, nagbalik digdi sa banwaan, bako lang homecoming, kundi tangani po na magbisita sa satuyang simbahan bilang sarong simbahan na hubileyo. Mauot niyato na mag-ako kan mga indulhensya dara kan pagdesignar kang simbahan na ini bilang simbahan na hubileyo sa taon kan hubileyo. Kan Enero sa tuya pong pinagbuksan ang pagselebrar niyato kang taon kan hubileyo asin bilog na taon, iyan po ang satuyang gigibuhon. Ano po ang ipinapasabot sa tuya kang hubileyo? Sa paagi kang bukas na pintuan. Pinapahiling po sa satuya na mauot kitang ako oning kagurangnan. Nungka na nagsarado ang kagurangnan sa iyang mga aki. Siya po liwat nagwe-welcome sa tuya. In fact, nag-iingganyer sa tuya na kita magbalik sa iya. Sa laog ning 40 aldaw, inaapod niya tong Kwaresma. Sa tuyang pinaghurup-hurupan ang mga pagsakit kan sa tong kagurangnan. Asin inandam niya to ang sa tuyang sadiri sa paagi kan pagpamibi, pag-ayuno, asin paggibong herak. Kadakol na pong nangyari sa laog ning 40 aldaw. Ang iba sa Indo, nag-pilgrimage, tanganing mag-ako kang mga grasya, nagbisita iglesia, ang iba nagbisita sa bilangguan, ang iba nagbisita sa mga may helang, ang iba naggibong herak, either with the community or secretly. Ini po ang mga harigi kan panahon kan Kwaresma bilang pagpahayag niyato kan pagsulsul niyato sa satuyang mga kasalan. Asin ngunyan na simana sa tuyang tinatapos ang mga aldaw na iyaning paghahanda. Ngunyan na aldaw naging makahulugan sa duwang nangungurog na bagay. Ang aldaw na ini inaapod po niya tong Palm Sunday o Domingo de Ramos. Daranindo ang palaspas. Pagpahiling kan sa tuyang dakulang pag-umaw sa mahal na Diyos. It's an irony dahil nag-uumaw kita dahil ang kagurangnan talagang ginibo niya ang magigibot ang isa ng mahimo ang plano ning kaligtasan. Mayo po ning masasabi kitang kaligtasan kung mayo ang pasyon asin kagadanan ning kagurangnan. Kaya po ang Domingong ini inaapod man niya tong Passion Sunday. Kung sa tuyang pinaghinanyog ang babasahon o na Ebanghelyo, ini nag-iistorya sa tuya kan mga agi-agi, mga kasakitan, sagkod sa kagadanan kan sa tong kagurangnan. Kaya po sa Tagalog ang translation kang Holy Week
mahal na araw. Kung itatranslate ka, costly week. Mahal. Dahil kita tinubos ng kagurangnan sa mahal na presyo, sa langkaw na presyo, bakong basang-basang na kantidad ang tinubos sa satuya. Mismong akin ng Diyos ang naging presyo kan satuyang kaligtasan. Kaya satuyang pinag-uugma na ininggabos na ini mangyayari. Alagad ang mga ginibo tangunyan na Domingo, ini masasabi niya itong preview pa lang. Preview. Kung kamo nagsisini, digdi pinaglalatag sa satuya kung ano ang mangyayari sa simanang ini. Asin, padagos po ang satuyang paglalakbay, alagad naglalaom kita na ang gabos na ini, magdara sa tuya, kay Ban Jesus sa iyang pagkabuhay liwat, sa iyang Domingo nin pagkabuhay. Lugod na mumutan mga tugang, kita makisumaro sa mga padagos sa sakripisyo ngunya na Semana Santa. Alagad anday tapo dapat malingawan, iyon na magkumpisal kita. Sabi kayan, hanggang mayo nin pag-aako sa satuyang mga pagkakasala, mayong dahilan na kita patawadon. Taano man ang papatawadon sa Indo kung in the first place, dahil man kita nag-aako kan satuyang kasalan. Pinahiling ni Jesus na napakahalaga ang kapakumbabaan. Sabi sa Ebanghelyo, si Jesus bilang hadi, dapat ang gamit niya kabayo. Pero asno po ang sa iyang sinakayan, sa iyang paglaog sa Jerusalem. Taano bot niyang ipahiling sa satuya ang kapakumbabaan. In one way or another, siring man po ang pagsasadol sa satuya, na manudan niya to ang kapakumbabaan. Manudan niya to na enot magsiyasat kan satuyang sadiri, paghurup-hurupan ang satong kasalan, magsulsol, magkumpisal, asin iyan po ang magdadara sa tuya, sa tunay na kaligtasan, asin kita magkakamit kan kaligtasan na dinara sa satuya. Rumdumon niya to ang mga tataramon ni San Agustin. God will not save us without us. Dahil kita ililigtas ng kagurangnan, kung dahil man kita makisumaro, dahil kita magpartisipar sa iyang gibong kaligtasan. Kaya ang mga panahon pong ini, liwat pag-iinggan niya sa tuya, pagsasadol, bako lang po ining mga panluwas na gibo, alaga dapat ini maging refleksyon kang tunay na nangyayari sa satuyang puso, na ang Diyos nakikisumaro sa satuya, asin kita man andam na magsimbag sa iyang pangapudan, sa iyang padagos sa pangapudan, magsulsol, magbakli, asin akoon kang kagurangnan sa indong buhay. Amen. Matindog po ang gabos. Pagpahayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kang gabos na nahiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin amudagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, pinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya, nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nila man huli ka na Espiritu Santo, Kibirhen Maria, asin nani tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato,
nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ansa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapaya ko ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Napakusog kan tataramon asin halimbawa ni Jesus, mamibi kita sa satuyang Diyos no na Ama, na ankulog asin kagadanan kan sayang Aki, magbunga sa to, asin sa gabos, an simbag sa lambang pag-arang, kay raki an sa imong banwaan kagurangnan. Kaherakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa naglilingkod sa simbahan, maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marahay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Mamibi kita sa kagurangnan. Para sa sato na Kristiyano, na makanuod kitang magsunod kay Jesus sa saiyang dalan, nin paglingkod asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to. Mamibi kita sa kagurangnan. Kay rakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marahay asin sa Diyos non na sosyudad, na mayo nin si isay man na tinutungtungan, asin kung saen ang mga tawo nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga tawong nawawaran nin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus, na nagpadagos sa iyang dalan nin pagtios, na siya sanang saro. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa imbanwaan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kaguranganan, asin kan tabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kay rakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, naan mga maabot na aldaw kan Semana Santa, magin panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sato, na mas harani sa kagurangnan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kay rakian sa imong banwaan kagurangnan. Diyos sa samuyang Ama, inanyugaan sa muyang mga pamibi, asin tabangi kaming masabutan ang lingwahe nin pagsarig, asin pagkaherak, pakipag-ulian, asin pagpasalamat ning katalingkasan, asin pagkasabot, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang kabos para sa pagdulot asin pag-andam kan mga atang. Ngunit natanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkat inilig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo.
sa butil ng trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligaya at pagsubok, lahat ng lakas at kahinaan ko, inaalay kong lahat, buong pagkatao, ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Matindog po. Mamibi ka mga tugang, tangani ang sako sa indong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kakurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon kan bugtong mong aki, ang pagkahirak mo, naginharanisa mo, tanganing dawa bago kaming maninigo kayan, huli kan sa imong mga gibo, sa tabang kadaing kabaing na sakripisyo, makamtan mi an sa imong pagkahirak na samong linalauman, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanaw sa sinakakaligtas, na dani as minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Padawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Ang sa iyang kagadanan, nagpara kan sa mong mga karaatan, asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya kay ba ang gabos na Angeles, nag-uumaw kami sa imo, sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi, Manal, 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 ang kagurangnan, Diyos in
Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ng gabos ng kabanalan. Kaining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat. Binak ini asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, Magako kamo gabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, Magako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubo. At pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ikabagdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanan sa pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay niyong buhay, asing kalis ang kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayara kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Karaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo. Magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkuran,
mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man. Huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduhan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit. Papanayon ang ngaran mo. Magdaton ang kadaan mo. Mangyari ang buot mo sa gagawin siring sa langit. Ansa mo kakanon sa haruan daw, itao mo sa asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa huya. Asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa kabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Sa imon gadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan ni ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Para pagilingan sa mga kasalan, pada pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan.
ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan kamo kan tanda ning katuninongan. Cordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang ginawan. Aeraki kami. Cordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang ginawan. Ay raking kami. Cordero ang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kang ginawan. Tawid kami ning katuninongan. Magluhod po ang kapos. Uyan, Cordero kan Diyos, ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mao-umayan. pagkamuhot, puso na pagbuhay.
kasagpuran, Jesus, ikaw ang kapanoan, tinapay asin araw, ikaw ang sakramento, pastorin sa buong puso. Kakurang na sa kong pastor, liwanag mo ang mahot ko, maparalugod sakit nin puso, mapanoni sakramento. Jesus, ikaw ang kailihan sa oras ning kamunduan, simong pagkamuot, daig kasagpuran, Jesus, ikaw ang kapanoan, tinapay asin araw, ikaw ang sakramento, pastor nin sa puso. Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo na kami di papagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan marahay na bareta. Ining mga pisog, magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga, napakatapos na ugon ang karatan. An sa imong kamurawayan, magliliwanag sa God paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan, kan samong paratubos. Sa imo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi, tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinubod mi, hulikan pagkagadan kan sa imong aki, gibuon mong makaabot sa samong minamaawot, hulikan sa iyaman sanang pagkabuhay liwat,
huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po sa mga nagkapirang pagirumdom. Inot po, ngunyan pong Domingo, iyo po ang alay kapwa. Kaya gawa po kitang second collection, sosok sa kagadan kang Catholic Bishops Conference of the Philippines. Sabi ko kasubago, inis ang pagtabang sarong harigi kang Kwaresma, ang paglimos sa mga dukha sarong banal na gawi na dapat nyatong gibuhon. Kaya suportahan po niya to ang programang ini kan sa tong simbahan. Siring man, but kong pasalamatan sa aldaw na ini, itong mga naging parte kan pagselebrar niya to kang Domingo kang Palaspas, mga imbuelto, inot sa gabos, ining mga kaakian na nagpartisipar sa pag-usana, siring man ang sa indang mga magurang, palakpakan niya to ining mga aki. Siring man ang mga trainers, yan po dyan si Ma'am Nitz Hernandez, asin Ma'am Beth Saraspe. Palakpakan po niya to, mga trainers kang mga aki. Siring man ang Nabua National High School, asin ang Camarines Sur Polytechnic Colleges sa pag-provide kan mga istasyon diyan sa Agihan. Siring man ang iba pang mga liturgical ministers, dahil ko na po pagsasaro-saroon, also including the disciples, music ministers, choir, live streamers, asin iba pa pong nag-iimbelto kang sa tuyang ginibong aktibidad ngunyan na aga. Lagi pong makahulugan ang sa tuyang ginibo, huli kan partisipasyon at paging imbelto kan gabos. Sa aga po, igwa po kita ning Adoration of the Blessed Sacrament pagkahapon, momento ning pagpamibi, pag-aandam, igwa man po pagpakumpisal, pagkahapon, igwa po kitang bagong kumpisyonaryo, duwa, saro digdi sa tuo, saro sa wala. So, take advantage po kung dahil pa man kamo nakapagkumpisal in recent years. Baka haloy na, bago pa mag-pandemic si last confession ta, try to consider having confession this week. Ang recollection ta po gigibuhon sa Martes, papanginutan kan Chancellor or Chancellor of the Archdiocese ni Father Darius Romualdo. Pagkahapon po ini. So mga daiman imbelto po sa mga graduation ceremonies, si mga members kang religious organizations, matipon po kita digdi sa aldaw nin paghurop-hurop. And then sa Miyerkules Santo, ang misa po pagkahapon, alas 4:30. Sa Huwebes Santo, ang mga padi matipon sa katedral para sa Misa Krisma, asin pagkahapon, igwa po kang misa digdi sa simbahan sa paghugas kan bitis, alas 5 po ning hapon. Isusunod po ang sinakulo, nagigibon sa Pastoral Center, asin ang bihilya, nagigibohon digdi. Siring man, pinapagirumdum po na darhon po sa Huwebes Santo, sa misa sa hapon, ang mga tiniripon niya itong barya, ining apod niya itong 40 sa Kwaresma, si iba po nagdulot ng unyan, alagad sa Huwebes po, idulot ta po ining mga tinipunta. Ini po idudulot, siring man, sinasadol ang iba na magdulot nin atang para sa mga tugang niya itong bilanggo. Iyan po para sa Huwebes Santo. And then, sa Biyernes Santo, igwa po nin pag-istasyon pagkaaga sa patio kan sa tong simbahan sa oras na alas 6 nin aga. Gigibuhon po ang 7 palabras pag alas 12,
dangan isusunod ang liturhiya sa pagsambakan krus sa pagkahapon. Dangan siyempre ang pagprosesyon. Sa Sabado de Gloria, gigibuhon ang koronasyon asin pagtaon ng mga certificates sa mga Jubilee Easter Angels. Ginibo po ang kanbasing kasuhapon, kasubanggi. So salamat po sa mga nagpartisipar. Igwa po kitang siyam na kandidata sa kakandidato sa Easter Angel. So formally pong ipepresentar sinda sa Sabado. And then ang pagbalo-balo gigibuhon sa oras na alas 4, ang Misa Bihilya gigibuhon sa oras na alas 9 nin Banggi. Sa Petsa 20 sa Domingo, pagkabuhay liwat ning kagurangnan, magkakaigwa din prosesyon sa oras na alas 3:30 nin Amay, ang duwang grupo bago ang enkwentro sa tuntunan. Gigibuhon ang pagtuntun sa oras na alas 4, dangan isusunod ang misa digdi sa laog kan simbahan. And then, tulong nangungurog na bagay po na bot kong idagdag. Ini po ang manunungod sa summer camp kan mga altar servers ini po immediately after Holy Week. Ang mga sakristan po kang bilog na archdiocese matipon sa Nabwa Central Pilot School. Asin sa tuya pong suportahan ini aktibidad kan mga sakristan. Ang masunod pong nangungurog na aktibidad ta digdi sa simbahan, digdi sa tuyang parokya, iyo ang pag-aandam para sa nagdadangadang na eleksyon. Kaya iniimbitaran po na magikitang imbelto sa paagikan pagiging miyembro kang PPCRB. So ini po ang election arm kang sa tuyang simbahan para sa paghinguhan niyato na magkaigwa kita ning matanos, honesto, asin matuninong na pirilian. Asin ikatulo po, nadangog na daw naman po na ang sa tuyang archdiocese pinili na maging host kang National Youth Convention o National Youth Day ngunya na Hunyo. Alagad ang pag-aandam ta po ginigibo. Kaya may mga host families po digdi sa satuyang parokya na umabot sa 300 or abuton pong mga 150. Kung kamo po maranihan na maging host, di po magduwa-duwa na maging host kan mga youth pilgrims. At least duwa po sa indong pamilya para sa duwang aldaw. Kaya ini po ang samuyang pakiulay tanganing ini pong mga hobinista masatuyang matabangan para sa saindang padagos na formasyon bilang satuyang partisipasyon sa formasyon kan mga kahubena na mga Katoliko. So once again, salamat po kaninyong amin. Matindog po ang gabos. Aram ko po na igwapang dahi matugot na dahi wirikaning holy water ang sa indong mga palaspas. Saro lang pong entrance, sarong exit, duman po ma-exit. Ang movement po to the side. Iyo po, mabless ako, paluwas. Iyo po, paluwas. Tanganing dahi maging smooth po ang flow kang pagbasbas kang palaspas. Ang kagurangnan mapasaindo Asin sa saimong espiritu. asin pedisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Anama asin an Aki asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Ansa mo pong pakiulay, dire po pagkuon mo na ang mga burak, dyan ki Kristo. Ninhulita may mga masurunod pa po kitang oras sa misa. So nagkanus naman po kin hanggang alas 7, aandas po or karo ni Kristo o dana po design. So kin gusto po kamo kan burak, magbalik po kamo after kan alas 7 misa. Nganod pong gabi. Amo po, nakikiulay po kami. Data na mga po pagkuon ang burak, ang design, ta nganing magayon man po ang karosa po ni Kristo. Samo po, kin gusto po kamo sa burak, kan po pakatapos kami sang alas 7, magbalik po kamo sa di. Salamat po. Bugado ko nag-ibad buboy. Birthday. Hernandez. Yang over pa. Hindi ka rin yung ibad buboy. Simbahan
Diyos na makakamhan. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog ang hadenin kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Pagkumawon ang nadigdig sa satuya, panong pagkamuot asin pagkaherap. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog ang hadenin kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog ang hadenin kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Si Isay ining hadenin kamurawayan. Siya ang kagurangnan, Diyos na